Hello, ripengrang, rimchaksotaia angni gitalgipa video-na. Indakeming da·alni video-de sin·ani gimin da·alde anga video-ko ba·ragipaosa tariatangjokni, au dal·dalni sin·a. Wal·timchaknara am·bol dongjana dakaiamo. Uni gimin da·alni video-de me·chik bi·sa saksa gimaengana. 2024 December 30 tarik Sombal an·tang waloni gimaenganamo. Uni gimin haida agangipa kattarangko knae ra·angna. Angni bi·sa Nosedi Sangma, Sombal an·tamoni, Sombal an·tam 30 tarikoni gimaha. Da·ode chinga sandie mangami nioba ua angni bi·sa Nosedi Sangmako da·onaba man·kuja. Da·ode chinga ASU thanao report on·aha. Da·ode iko report on·emingna aro Baghmara thanachaba chinga re·angpil·aha. Indakemingna ia contact number-ko on·atenga. Anga Nosedi Sangmani na·gipa. Indakemingna ia contact number-o Nosedi Sangmako nikode, jeoba rim·emingna nokona ong·oba ba contact number-o ong·oba angna phone ka·e aganatchina na·simangko angade mol·molenga. Da·o na·simang nikangjokbamo, banoba nika ong·ode bina direct call ka·bona, bia number on·atengamo, direct call ka·ataibona. Uni gimin video-de iasanmo, sakantikon mitela, bye bye mo, chakchike nianina.